بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكملين إن شاء الله في letter A. letter A له حالات شاذة، أحيانا بنطقه O، أحيانا make sound O. يبقى ال A أحيانا make sound O. إذا جه بعد ال A ال all أو بعد ال A U أو بعد ال AW أو all like in tall pole call wall fall. يبقى A L like in tall pole call wall fall. هنا ال A make sound O. AU make sound O. Like in autumn. Sus. August. Hunt. Pass. AW make sound O. Like in yarn. Hug. Done. claw. يبقى عرفنا ان ال A make sound O. ال A احيانا make sound O اذا جه وراها L U W. A make sound all. AU make sound O. AW make sound O. All like in tall, ball, call, wall, fall. OU like in autumn, sus, August, hunt, pause. OW make sound O like in yarn, hawk, dawn, claw. أتمنى يا رب نكون استفدنا من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.